Bienvenidos a un nuevo video más. Hoy vamos a preparar unos tallarines saltados con pollo y también con tofu. Vamos a preparar uno con pollo y otro con tofu. Vamos a utilizar muchos vegetales, ya lo voy a ir nombrando cuando vaya agregando poco a poco. Así que aquí tenemos el pollo, vamos directamente a la preparación. Ok, aquí tenemos nuestra hervidora de agua que vamos a cocinar los fideos muy rápido. Aquí está, ya hirvió el agua. Vamos a ponerlo aquí unos cuantos minutos antes de ponerlo a hervir estos fideos por unos 5 minutos solamente. Ustedes pueden utilizar otros fideos lo mein y todo eso. Ok, aquí tenemos el pollo. Ahora sí vamos a macerarlo, pero antes les voy a mostrar el tofu. También vamos a utilizar un tofu que tiene es teriyaki. Es un tofu muy rico que me gusta. Vamos a macerar el pollo, agregamos un poco de sal, agregamos un huevo, vamos a agregar también un poco de salsa de soya y vamos a agregar una cucharadita de maicena. Una cucharadita pequeña. Y ahora sí vamos a revolver todo esto bien para que se integre la harina y el huevo juntos y así nuestro pollo no suda cuando se cocina. Muy bien, ahora sí vamos a hacer el aderezo. Agregamos una cucharada de consomé de pollo, una cucharadita de maicena, vamos a agregar 2 cucharadas de salsa de ostras o salsa de ostión, es la misma cosa. Muy bien, ahora vamos a agregar unas 3 cucharadas de salsa de soya. 3 o 4 cucharadas está bien para unas 4 o 5 personas. Vamos a agregar también un vaso de agua y unas 2 cucharaditas de vinagre blanco. Revolvemos todo bien esto y ya tenemos el aderezo para que nuestros fideos o tallarines salgan bien jugosos y con mucho sabor. Aquí tenemos las cebollas verdes, la vamos a picar. Y muy bien, ahora sí, a la preparación. En una cacerola bien caliente agregamos aceite y ponemos el pollo a cocinar. Revolvemos un poco y vamos a agregar un poquito de jengibre para que le dé ese sabor bueno también. Cocinamos un poco y aquí en esta cacerola chiquita vamos a hacer el que está con tofu. Agregamos los pimientos verdes, también agregamos los brócolis. Vamos a agregar los pimientos rojos. Ok. Ahora vamos a agregar también los brotes de soya. Agregamos la cebolla verde a los 2 sartenes. Y ahora sí, freímos un poco, dejamos que se cocine un poco los vegetales, que no estén bien cocinados, pero que tampoco estén crudos, que estén en su término. Ahora sí agregamos el tofu a este lado, porque ya tenemos el pollo en el otro. Va a ser uno vegetariano y uno con pollo, no vegetariano, ¿ok? Ahora sí agregamos los fideos. Ustedes pueden elegir, puede ser tallarines, puede ser fideos chinos. Ahora sí, movemos bien, que se integre el fideo con los vegetales, el pollo y todo. Y ahora sí, ya casi estamos listos para poner el jugo que hemos preparado, el aderezo que hemos preparado. ¿Para qué? Ahora sí, agregamos. Muy bien. Si a ustedes les gusta bien jugoso, agréguenle un poco más. A mí particularmente no me gusta muy jugoso. Agregamos también aceite de ajonjolí.
Y ya estamos listos para servir. Ahora sí miren qué jugosito ha salido esto. De soya está riquísimo también. Anímense a preparar en casa. Si ustedes tienen tofu, si tienen pollo, pueden hacerlo con carne. Pero esto es un plato sabroso, muy rico, muy fácil de preparar y que tiene mucho sabor. Por favor, no se olviden de darle like al Chef Chiquito y suscríbanse a mi canal. Nos vemos en el próximo video.